Oi, hor, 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 hor. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. No Roman script, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. We want justice. As a Tiprasa, we all want Tiprasas to write in a language which they are comfortable in. And no language can be forced upon us, be it Bangla, be it Devanagari, or be it any other language. The genuine demands of the student is to appear, to read, to write exams in a language which they are comfortable in. I have been saying this for a long time, and today even the media can see, आप अपने आंखों से देख सकते हैं कि यहाँ में कोई पार्टी नहीं है, कोई सिर्फ जाति का इंटरेस्ट के लिए बात कर रहे हैं। So I completely support, I completely support the demand of the students. ये जेन्युइन डिमांड है और असेंबली में हमारे एमएलए बात करेंगे और रास्ते में हमारे लोग बात करेंगे, लेकिन when it comes to the interest of the community, no alliance is more important than the interest of the people. Our alliance first has to be with the community and the people, than with any political party. এটা নিয়ে অনেকদিন ধরে আন্দোলন করা হচ্ছে, কিন্তু তবুও তাদের কোনো अभी से नहीं, नहीं तो क्या? आंदोलन तो ब्रिटिश के अगेंस्ट भी 200 साल चला था। आंदोलन का हल नहीं हुआ तो आंदोलन छोड़ दे? आंदोलन ऐसा नहीं चलता है। आंदोलन आदमी के सेंटिमेंट से चलता है और सेंटिमेंट हर्ट हुआ है। अच्छा, बच्चे लोगों का भविष्य खराब होगा, कल एग्जाम पेपर खाली देंगे, तब इनको कहाँ नौकरी मिलेगा? और अगर बच्चा फेल होता है आज और तब उनको नौकरी नहीं मिलता, वो कुछ गलत रास्ते में चला जाता है, तब आप बोलेंगे उग्रपंथी है हम लोग। तो बच्चे को फेल स्कूल से करना, क्योंकि वो कोई लैंग्वेज नहीं पढ़ सकता है, क्यों? क्या प्रॉब्लम था ट्रांसलेशन में? अच्छा, ये तो टेम्परेरी सोल्यूशन है। I want permanent solution. और परमानेंट सोल्यूशन के लिए मैं अपने लोगों को बिट्रे नहीं कर सकता। अलायंस में हो या ना हो, मैं अपने लोगों को बिट्रे नहीं कर सकता। Tini Tripura haste gwnangwi Kokborok language no Roman script bai swinani bagwi dabi khlaiwi tini kwrwng kwrwng jagao no strike dagiwi lama kasuwi Kokborokni samungni dabi tai andolon khlaikha. Kokborok bai chwng porinai swrwngnairok Kokborok bai swimanani wngthok o dabino sanwi khorang tisalaikha. Hasteni kwbangma kwrwng kwrwng jagano o strike tai lama kasulaimani bo chwng phungni simi nukha. Tai samung kaisano Kokborok language no chini kokno, chini mani kok Kokborokno Roman script bai khainani wngthok hinwi khorang tisalaikha. Salnwi saltham swkang CBSE exam o anjumungo achuknai chini Tiprasa rwng swrwngnairok Kokborok subject o Bangla horo bai swijak wngmani bujiya wngwi khata blank joma rwmano twiwi o khorang kotor choba khwlainani khorang tisalaikha. Chwng saimano bisi koloma romwi chini je rights, Roman script bai je chini amani kok Kokborok language chwng sakbo, chwng chini o rights chwng maya kho aboni bagwi. Miya chini TSF rok mane indefinite time period ni bagwi borok strike dagokha. A strike no chwng joto support khlaina bagwi chwng joto Bubagrani warriors rok joto thaio tini omo hai khe chwng kuthumlai tongo. Omo hai khe no chwng tini kwrwng kwrwng thaio joto thaio no borok bo kwrwnglai tongo.